Splendid Cartoon Yorùbá. Màámi, ibo ló dà? Mò ń lọ sọ́jà kó mójútó lé o. Mo ti gbọ́ màámi, ẹ ṣáà ra nǹkan bọ̀. Ó dáa. Ẹ má gbàgbé o, mo fẹ́ nǹkan ìpanu. Àní mo ti gbọ́ sẹ́, ó dàbọ̀. Ẹ kúlé o. Ẹ káàbọ̀ màámi, kí lẹ bá mi rà bọ̀? Àlàáfíà. Ó yẹ mú wá. Wo Ọláìrọ̀wájú fi mí lẹ̀ jàre, àlàáfíà wà lára ẹ jọ̀ọ́. Màámi, mo fẹ́ sáré jáde pẹ̀lú àwọn ọ̀rẹ́ mi. Ó máa ṣe díẹ̀ kí n tó dé. Ó dáa, ṣáàrà nǹkan bọ̀. Mo ti gbọ́ mà. Bá mi ra ìpápánu àti ẹlẹ́rìndòdò bọ̀. Ó dáa màámi. Ẹ kúlé o. Káàbọ̀ ọkọ mi, ṣóde dùn. Ó dùn màámi, ọ̀pọ̀lọpọ̀ jíjẹ àti mímu. Ẹ wo, ó ti rẹ̀ mí. Àfi bí kí òde yẹn má tán ni. Ó dà bẹ́ẹ̀, kí ló bá mi mú bọ̀? Àlàáfíà ni o màámi. Ṣé nǹkan ò rọ́lù ẹ̀? Mo ní kí ló bá mi mú bọ̀. Màámi, àlàáfíà ni mo rà bọ̀. Ṣùgbọ́n ilẹ̀ máa ń sọ fún àmọ̀tàwà ní kékeré pé àlàáfíà ṣàgbà ohun gbogbo. Bẹ́ẹ̀ ni, ṣùgbọ́n mo dídì sọ fún ẹ pé kó bá mi ra nǹkan bọ̀. Màámi, ẹ ti gbàgbé ni. Àmọ̀tàwà ní kékeré tí n bá ní kí lẹ bá mi rà bọ̀ látòde. Ẹ ní àlàáfíà, àlàáfíà, àlàáfíà ni. Àlàáfíà lèmi náà bá yín rà bọ̀ náà. Ọkọ ń ṣọmọ. Splendid Cartoon Yorùbá. Àwàdà tí ò lẹ́lẹ́gbẹ́.